Smaeser, croeso I Grochan Disney. David dwi. Ac April dwi, a da ni wrth ein bodd efo popeth Disney. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau, a'i hyd. Dewch I mewn. Helo bawb, croeso. Da ni nôl efo pennod newydd o Grochan Disney. David dwi, a dwi yma, fel arfer, efo fy ngwraig April. Helo, April. Wel, helo, David. Diolch. A sut wyt ti heddiw? O, dwi'n iawn, a dwi'n gyffrous iawn yma bennod heddiw. O ie? Pam? Wel, yn y bennod hon, mi fyddwn ni'n rhannu ein adolygiad ffilm cyntaf yn syth o'r sinema. Cyn I ni ddechrau, dim ond nodyn bach. Mae April a fi wedi deud bod ni'n dysgu Cymraeg efo'n gilydd. Mae gyda ni lawer o ffrindiau sy'n gwrando ar Grochan Disney, ac mae rhai'n dysgu Cymraeg hefyd. Os oes gynnwch chi unrhyw problem efo geiriau yn ystod y bennod, mae yna restr eirfa yn y show notes efo pob pennod. Oes. Ac wyt ti wedi dechrau Daily Welsh Word ar Instagram, ynddo? Do, eich gair Cymraeg dyddiol chi yn union. Dwi'n ffilmio ffilm fach efo'r Ynganiad cywir, ac yna dwi'n dangos y gair efo lluniau o ffilmiau Disney I helpu. Fy hoff air, oedd gafr. Wrth gwrs, fi hefyd. Da ni'n hoffi geifr yn ein teulu. Mae'n hwn wirion iawn. Felly, os gwelwch yna, dilynwch ni ar Instagram @CrochanDisney I gael eich gair Cymraeg dyddiol chi. Wel, gawn ni symud ymlaen efo'r segment gyntaf? Iawn, wrth gwrs. Ein segment cyntaf, fel arfer, ydy newyddion ffilmiau. Heddiw, rhaid I ni ddechrau efo 2 rhaghysbyseb. A cyntaf ydy'r Haunted Mansion. Diolch. Nes di weld y rhaghysbyseb am y Haunted Mansion? Do, be wyt ti'n feddwl? O, dwi'n edrych ymlaen at y ffilm. Roedd y ffilm wreiddiol efo Eddie Murphy yn wirion iawn. Roedd Disney yn gobeithio Ail-wneud y ffilm efo Guillermo del Toro. Cyfarwyddwr enwog iawn, wrth gwrs. Mi wnaeth o gyfarwyddo Pan's Labyrinth, The Orphanage, ac y ti. Oh. Roedd Del Toro isio gwneud y ffilm yn fwy brawychus. Dydy o ddim yn gweithio ar y ffilm rwan, ond mae Disney yn dal I obeithio creu ffilm am y Haunted Mansion sy'n frawychus ac yn hudolus hefyd, efo tipyn bach o Ffolineb. Dwi'n gobeithio bydd y fersiwn newydd hon yn well na ffilm Eddie Murphy. Hefyd mae y rhaghysbyseb am Eilio yn edrych yn dda iawn, ffilm Pixar newydd, Eilio. Wyt ti wedi gweld y rhaghysbyseb am Eilio eto? Do, weles i'r rhaghysbyseb. Doedd hi ddim yn edrych fel rhywbeth swn i'n joio, ond swn I wedi deud yr un peth am y rhaghysbyseb Wally a The Good Dinosaur, ac hyd yn oed Lilo and Stitch, ac mae'r rheini'n ffilmiau gwych. Yeah. Felly, gawn ni weld. Mi fydd hi'n ddiddorol gweld ffilm efo'r arwyr Annabelle hefyd. Bydd? Dwi'n meddwl bod y ffilm yn edrych yn cute iawn, gawn ni weld wir. Felly, da ni'n siarad yn proper heddiw am A Little Mermaid. Mae April a fi wedi gweld y ffilm o'r diwedd, mewn cinema hefyd. Do. A, wel, ro'n i'n hoffi'r ffilm, ond mae April yn teimlo'n wahanol. Ydyw. Felly, wyt ti eisiau dechrau? Siwr, diolch. Fel arfer, dwi'n hoffi'r ffilmiau Disney sy'n ffilmio yn fwy. Dyna live-action films. Ond, hyd yn hyn, mae'n well gen i'r ffilmiau gwreiddiol. Hynny ydy y ffilmiau animeiddiedig. Ro'n i'n mwynhau The Lion King, Beauty and the Beast, Aladdin, ac y ti. Fy hoff ffilm sy'n ffilmio yn fwy oedd Cinderella efo Lily James, ac ella The Jungle Book o'r 90au. Roedd na ffilm, well, sequel, really. Dyluniad ydy sequel. Dyluniad i'r Jungle Book yn y 90au efo Jason Scott fel Mowgli, ffilm fendigedig.
Dwi'n ei chymeradwyo hi. Beth bynnag, efo'r Little Mermaid, mae'n well gen i'r golygfeydd ar y tir. Ro'n i'n meddwl bod y golygfeydd dan y môr yn wirion iawn. Roedd y CGI yn weird i mi, ond ro'n i'n meddwl bod Halle Bailey yn fendigedig. Swynol, Llais hyfryd, a rhan orau yn y ffilm oedd hi i mi. Felly, be oedd y ti'n feddwl o'r ffilm April? Ro'n i wrth fy modd a The Little Mermaid. Un o fy hoff ffilm pan o'n i'n blentyn oedd hon, ac mae'n dal i fod. A doedd Ail-wneud, y remake, ddim yn siomedig. Roedd y Golygfeydd o dan y môr yn slwgar. Oedd Sebastian mor ddoniol. Ac ro'n i'n poeni oherwydd sut roedd Sebastian a Flounder wedi edrych yn y rhaghysbysebiau. Ac mae Halle Bailey yn fren hynnes. Roedd y caneuon newydd yn anhygoel ac yn estyn at y stori, ac ro'n i wrth fy modd efo'r rap rhwng Sebastian a Scotto. Dyna pan o'n i'n meddwl, Lin-Manuel Miranda, mae hynny'n gwneud synnwyr. A'r cameo gan Jodie Benson gyda'r dingle hopper. Fedra i'n dweud cymaint am y ffilm. Mae'n un o fy ffefrynnau erioed. Mi nes I sylwi ar yr eriol wreiddiol Jodie Benson hefyd. Da iawn I Disney. Mae'r golygfeydd yn y castell yn hyfryd iawn. Ro'n i'n hoffi Dyluniad, y ffilm yng gyffredinol. Gawn ni brynu'r ffilm ar Blu-ray? Wrth gwrs. Y siarad am Ariel ac Halle Bailey. Ein hael segment heddiw ydy newyddion y parciau. Dach chi'n medru gweld yr Ariel o'r ffilm newydd yn y parciau rwan. Am Harris yn California ac Orlando hefyd. Dach chi'n medru ei gweld hi dim ond yn Hollywood Studios yn Orlando ar hyn o bryd. Be oedd ti'n feddwl April am y newid? Dwi'n meddwl bod hi'n syniad gred bod y plant yn medru ymweld â'r ddau Ariel yn y parc rwan. Dwi'n meddwl bod hi dros dro, ond gobeithio bydd Disney World yn cadw'r set-up a Disneyland ac yn y blaen. Achos mae'n hudolus cael y cyfle I ymweld â'r ddau. A does dim problem, achos yn Florida, mae un Ariel yn Magic Kingdom, y greiddiol, a'r Ariel newydd yn Hollywood Studios. Felly, dim hyd wedi ddifetha. Dwi'n cytuno. Sgen I ddim syniad o gwbl pen mae'r Ariel newydd yn dim ond dros dro. Mae'n hawdd iawn cadw y ddau Ariel yn y parciau. Ond, gawn ni weld. Ella bydd yr Ariel newydd yn boblogaidd iawn ac aros yn y parciau yn y dyfodol. Dwi'n gobeithio. A fi hefyd. Felly, unrhyw newyddion arall y mis yma am y parciau? Diolch. Dim ond dau beth cyflym, really. Mi wnaeth Disney gyhoeddi lluniau o'i gwesty newydd yn Disneyland, California. Mae'n nhw'n newid y gwesty Paradise Pier Hotel I Pixar Place Hotel. Wyt ti wedi gweld y lluniau newydd? Do! Mae Pixar Pier yn edrych yn wych, ond dwi'n meddwl dy fod i'n gwybod mwy amdani hi, David. Na, dim really. Mae'n nhw'n defnyddio'r cymeriadau o'r ffilmiau Pixar, wrth gwrs. Mae'n nhw'n dal I wneud newyddiadau efo'r gwesty. Ond dwi'n meddwl bod y gwesty yn edrych yn rhy fodern. Dwi ddim yn teimlo unrhyw hyd pen dwi'n edrych ar y lluniau. Ond dydyn nhw ddim wedi gorffen eto. Felly gawn ni weld. Un peth arall. Mae'n hanner ffordd at Nadolig gan Disney. Ac mae'n nhw'n cyhoeddi noson token arbennig yn Hollywood Studios yn Florida dros y Nadolig eleni. Jollywood Nights. Mi fydd Jollywood Nights yn barti fel Mickey's Very Merry Christmas Party yn y Magic Kingdom. Ond mae Jollywood Nights yn edrych yn fendigedig I mi. Dwi wrth fy modd efo cerddoriaeth jazz.
Mi wneith Jollywood Nights gael bandiau fyw, bandiau sy'n chwarae cerddoriaeth jazz, cerddoriaeth Lladin ac y tŷ. Mi wnawn nhw gael bwydydd Nadolig hefyd. Mi wneith y cymeriadau Disney wisgo eu dillad Nadolig. Llawer o bethau. Mae'r tocyn yn ddrud iawn, siwr o fod. Mi faswn ni'n mynd tasau gen i bres, a ti? Na i ddeud, dwi'n hoffi'r golwg o'i bwydydd Nadolig fel y shimmering sips a'r sensational sweets. Yeah. Y bwydydd a diod Nadolig, Yeah. shimmering sips diod. Mae'n gwneud i mi ddymuno fy mod i'n bersonol leol achos mae bob amser ddigwyddiadau anhygoel i fynd iddyn nhw. Yn union, fi hefyd. Reit, dyna fo am newyddion y parciau. Rwan, ein segment nesa, ffeithiau Disney. Iawn, April. David! Wyt ti'n gwybod enwau dau gymeriad Disney sy'n cael eu henwi ar ôl Walt Disney? Ydw i ddim yn dall. Wel, mae yna ddau gymeriad, un mewn ffilm Disney, un mewn ffilm Pixar. Ydyn nhw'n boblogaidd? Wel, mae cymeriad Pixar yn boblogaidd iawn. Ond dydy cymeriad Disney ddim yn boblogaidd iawn, really. Iawn. Efo'r enw Walt? Na, dim efo'r enw Walt, tribute i Walt. O, dwi'n dallt rwan. Dwi'n trio meddwl. Dynol neu anifeiliad ydy'r cymeriadau? Dyfaliad da iawn. Na, dydy cymeriad Pixar ddim yn ddynol nac yn anifail. O, mewn Pixar, fel Inside Out. O, Toy Story? Na, dim Toy Story. O, Wall-E! Ai iawn, wyt ti'n cywir. Fel Walter Elias Disney ydy Wall-E. Elias oedd ei enw canol. O, waw! Yeah. Felly, dynol ydy cymeriad Disney, hen ffilm Disney. O, hen ffilm. Bambi? Na? Snow White? Na, Fantasia. Fantasia? Unrhyw ddyfaliadau? Dim syniad o gwbl. Y Sorcerer neu y Dewin yn y Sorcerer's Apprentice. Y Dewin yn y Sorcerer's Apprentice? Yensid ydy ei enw. Yensid? Sut mae hynny fel Walt? Yensid ydy Disney wedi sillafu'n ôl. O, am ddiddorol! Iawn ta, dyna eich ffaith Disney am mis yma. Diolch, David. Felly, ein trydydd benod. Diolch fel arfer April. Nes di fwynhau ein penod heddiw? Fi? Wrth gwrs. Wel, pam na neud i ofyn i'r Cynulleidfa? Syniad da iawn. Da chi wedi bod yn mwynhau ein podlediad hyd yn hyn? Dilynwch ni ar Instagram, YouTube a Facebook rwan hefyd. Da chi'n medru deud wrtha ni be da chi'n feddwl o'r rhaglen. Byddwch yn neis, please. Diolch. Oes, please. 10 mis nesaf a welech chi yn fuan. Hwyl fawr. Mae'r benod hon o Grochen Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog. Hawlfraint Grochen Disney 2023. Ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i Gwawr Dafydd, ein tiwtor ar ein taith. Welai chi yn fuan. Os oes gynnwch chi unrhyw plwb... Oes... Os oes what now? Don't put that in.